Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi thil kidang tah khat Iran gamsunga hi alhung kit tai ti hi mu ahin ti chu, hiche vai ga ve leu chun Iran gamsunga school numei chapang ho hi poison ana peuvin, tua hi mi aja aja hi hospital a um uvin, genthei tah in akhenkhat hi haithei louva um loi, akhenkhat hi a-oina sa a hita chu hospital sunga hi peng lele jinga hi abon uva mi tampi school 13 lang hi hiche hospital ho a hi apouvin, school chapang hospital a po ho jong hin akhenkhat hi seat mu jou lou chan geiya jong hi aum hi ti jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hi ihet themna diuvin hin seiuvitin, ipi bola Iran gamsunga school chapang ho hi hitia hi poison apeh u ham, ahilouva ahile hiche thilsoh Iran gamsunga hoilai muna thilsoh um ham ti ho jong hi ihet theina diuvin neokhat in seiu hitin, vannoi leiset hi apha tapon, Bible in ana sei ma banga chu phat chenga hi boina kidang tahtah jat chom chom ho hi alhung jing tan, hijeh a chu, hiche ho jong hi kidang isah mai thei u ahin, ahinla Bible hoitah a isim a ahile chun hiche ho hi ahung lhung ding monga hi umdan a hi mu ahitai. Hiche va hi article ga ve leu chun CNN article a kona hung kila ahin, hiche va amahon aseinauva chu ahile, Iran gamsunga hi poison kipeh jeh a numei hundreds of school girls ho hin boina atoh uvin, hitia hi ambulance tampi ahungin school a hi, school khat keu ahipon, school jat chom chom a hi, hiche tobang hi ana lhungsa, tu chunga lhung hi amasapen ahitapon, hiche masanga jong hi school ijat ham khat hi poison ana bol u ahin, ahinla hiche laiya chu khutitah a ana sosang lou ahin, ahinla hiche tu chunga thilsoh a hi ana sat behseh jeh a hi international in jong Iran government hi nasatah a demna anei tauve ti hi mu ahin, hiche demna ahin nei jeh uva chu international a hiche tobang thusoh ho hi hung um a, tua hi Iran government jong hi gamdang dangin pressure nasatah in apeuvin, hiche tobang thilsoh um ho hi akholdoh gang uvin tia hi pressure apeuve tia jong hi mu ahin. Hiche ho hi ihet themna diuvin abul lang neocha gasei leu hen, masanga jong chu Afghanistan gamsung ahin, ahilouva ahile Pakistan gamsung ahin, adehsetna Muslim country ho tile hen Muslim gam ho a hi hiche tobanga numei ki-engbolna ahilouleh numei musitna ho hi tam ahin, tua jong hi hiche ho hi ivetna ahile chun, gamdang ho a hi numei ki-engbol behseh lou ahivanga, hiche pangal ho, gam ho a hi numei aki-engbol dehset hi ajeh pen chu hijab jeh ahi, hijab protest jeh ahi hinte tia hi ginmo ahin, tua jong hi hiche school a school chapang tampi hahsatna atoh u ahilouleh poison akipehna chung hi koi pen in abol ham ahilouleh koi in hiche va hi poison alhahpeh ham ti vang hi hoitah a kholdoh ahi naipon, hijongle hiche chunga hi government thusei ho jong hin sei u hitin, government jong hi nasatah a thudohna anei u ahin, ahinla hiche hi koiman tuchan geiya hi government in jong investigation abolin, ahivangin hiche hi koi bol pen ham ti vang hi kholdoh ahi naipoi ti jong hi mu ahin, hijongle mi jouse ginmo dan a chu ahile hiche pangal ho gam a hi numei ho education a hi lekha simsah lou ding ahilouleh, government natong vel a hi numei mongmong hi jaosah lou ding tia hi amaho hin pan alah jing u ahin, hijeh a chu numei tampi Muslim country jat chom chom a jong hi kiphinna ana um a, hiche Afghanistan gamsunga jong hi freedom ana mu ahin, ahinla Taliban hon ahin poh jouva pat a hi amahon Sharia law ahin chesah kit phat uva hi Afghanistan gamsunga jong hi numei ho lekha simna ding themjilna lang hi hung hahsa ahitan, hijeh a chu hiche Afghanistan keu hilouva Iran gamsunga jong hiche tobang thilsoh aum hi Iran in jong support abol in, hijeh a chu numei ho hi athana ding ahilouleh hiche tobanga school ahin sol louna diuva hi hiche tobang tohgon ho hi anei u hinte, tia hi mi jouse ginmo ahin, ihet them diu khat chu tu ningkum 2022 a jong chu hiche video jong hi kana sem tan, Mahsa kiti nu chu ihet diu ahin, ama jong hi hijab hita, Muslim hon pon akikhuh ho khu hoitah a akikhuh poi tia chu hiche nu jong hi ana engbol uva ana thau ahin, hiche thu jong chu international a nasatah a ana kisei a, mi tampi hin Iran government jong hi oimona ana neisa ahitan, hiche jouva jong hi school ijat ham khat hi poison ana pe uva, mi athi loi ahilouleh agenthei tah a, hita chu school che theilouva boina ana toh jong hi um ahin, tu chunga jong hi hiche tobang thilsoh ahung um kit vang hi hiche Iran government jong hin ahithei ahileh Sharia law chu chepi ding joh hi adeisah jeh a hiche tobang ho hi abol u hinte, tia hi mi tampi hin oimona anei uve ti hi mu ahin, ihet thei diu khat chu hiche gah ve leu hen, hiche Iran map ahin, Iran gamsunga a khopi hiche Tehran ahin, hiche kom laitah a hiche kom hi imu diu ahin, hiche kom khu, state sunga hiche tobang thilsoh hi tu chunga hung um kit ahi tia hi mu ahin, ahileh hichea journalist hon thu ana doh nau, government ho thu ana doh nauva chu ahileh amahon asei nauva chu ipi bola hiche tobang hi Iran gamsunga avel avel a hiche tobang thilsoh hi um jing ham. 10 city langa hi ana um ahin, khopi 10 langa hi hiche tobang thilsoh ho hi ana um ahitan, hijeh a chu tu chunga hi media jat chom chom in adoh nauva chu ahileh ipi bola hiche hi Iran gamsunga hita numei ho school a hi poison hiche tobang ho hi ana kilhadoh ham, koi in alhadoh ham tia hi dohna anei uvin, ahinla education minister ho jong hin tuchan geiya hiche hi donbutna ape thei pouvin, hiche hi koi ahi vang hi hung kikholdoh ding ahin, hijongleh tu hin investigation chelha jing ahi tia hi donbutna ana nei uvin. Government minister khenkhat chun hiche hi itiham khat a Iran gamsung hi sat le vot hung kikhel ahi jeh a, ahilouleh factory jat chom chom um jeh a hi amaho hin hita chu allergy anei uva, ahilouleh hiche poison ho chu ana kihiplut kha u hinte ti joh ahi donbutna ana nei uvin, ahinla journalist ho hin hiche tobang chu ahi ahileh ipi bola pasal school ho hi ima tilouva numei school keu hi hiche tobang thilsoh hi um thei ham. Numei ho bou hin poison chu akihiplut thei uva, pasal in akihiplut thei lou ham ti chan geiya hi ana dong uvin ahileh government hin donbut ding dan hi ahepon, ahinla hichea numei hospital a apoh ho hi hoitah a amaho hin test ana bol uvin ahileh hiche hi, hiche school monga hi, a school sunga hi poison ana kilhalutna hita chu hiche hi gamdanga kona ahilouleh hui nunna kona akihiplut ahipon, hiche mi khat in tup le doi neiya abol mong ahi, intensely ti chu abol mong tina ahin, abol mong ahi tia hi amaho hin ana sei uve tia photchetna hi ana neidoh tauve ti hi mu ahin, ahileh hiche numei ho school a hi hita chu amahon atup tauva ahileh chun, pasal ho atup louva ahileh chun hiche mi khenkhat hin party asem a, agamsunga hi Sharia law chesa a, ngai numei ho lekha jil ho hi phalpeh lou ding ti hi tupna anei ahi ti hi hetdoh ahi phatna chu school a kona anu apa te ho hin chapang ho hi school a lekha jilsah talou dingin akicha tauvin, acha anao hita genthei tah a hung um ding, avel avel a hiche tobang poison ho hung kipe a, tu chunga hiche thilsoh a hi koima athi vang hi akiseidoh naipon, hijongle agenthei dan u le doctor a aum dan ho hi avel a toh ding hi adeilou jeh u hin, anu apa ho hin chapang ho hi school a kona aladoh uvin, koima school akaisah kit naipouve ti chan geiya jong hi mu ahin, ahuti ahile chun hiche Iran gamsung jong hi ichan ham khat a hung boi ding. Tua jong hi hiche tobang poison ho hi koiin alhalut ham, ahilouleh koiin hiche tobang tohgon ho hi anei ham ti ho hi government in ahin kholdoh ahile chun agamsung hi ichan ham khat a hung boi kit nalai dinga jong hi mu ahi ti ho hi mu ahin, hiche chungchang a hi itiham khat a update ihin mu kit uva hijongle ihin sei diu ahin, tuchan geiya vang chu isei ma bang uva chu doctor ho, doctor a ki admit ho hi hoitah a test abol uvin ahile, hiche numei ho poison kipe ho hi mihem in alhalut mong ahi ti hi photchetna anei u ahin, hijongle koi pen in hiche hi abol ham, koi group in hiche tobang ho hi tohgon anei ham ti vang hi mu ahi naipon, tuletu a investigation chelha jing nalai ahi jeh a chu hiche chungchang a jong hi update imu uva ahile ihin sei kit diu ahin, tua hi hiche chan geiya poison kipe hi 900 val ahitai tia jong hi mu ahin, sang hung lhing kigo ahitan, student mong mong hiche tobanga poison a attack ana kibol jing hi Iran gamsunga hi 900 val ahitai ti hi mu ahin, hijongle tuchan geiya vang hi athi vang hi hoitah a report kimu nailou ahin, hijongle hiche tobanga hi thi didi a genthei tah a haihah sa ahilouleh oina sa, jat chom chom a hi numei hon hahsatna atoh uvin, hita chu ki-engbolna ho jong hi Iran gamsunga ahung sang lheh tai ti hi mu ahi. Hiche chan chu neokhat Iran gamsunga numei school chapang ho poison a attack kibol dan le ipi bol a kibol ham ti ho neokhat idea inei theina diuva ihin kihilchet theinau hiche chan chu ahin, tuni chan geiya Kuki channel hin ve jinga subscribe nailou ho, iphatchom uva hiche video ho ivet uva idea ho inei thei uva hetbena ahi ahile lungset tah in subscribe ana kibol soh kei uvite ti chu achaina kaga tep nom ahin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.